Vu que Zizou il me calcule pas, il préfère jouer avec le chien. Du coup je vais lui faire genre que je casse son téléphone alors que je vais juste jeter la coque. Il va avoir peur. Bébé, j'ai jeté le téléphone. Je me suis trompée, je voulais jeter la coque. La vie de ma mère, je voulais jeter la coque. Je rigole même pas avec toi. Sur ma vie. Je voulais jeter la coque. Mon téléphone. Mon téléphone. Ça marche plus. C'est un iPhone 12 Pro. Où il est? Où il est? Où il est? Jeter la coque. C'est drôle. Tu rigoles? D'une bête. Je présente mon père avec une fausse langue. Mais c'est pas comme ça qu'on plie des serviettes. Tranquille là, je suis là, tranquille. Mais t'es malade. Quel hamar à din baba. Appelle les pompiers. Bouge pas, t'as mal, bouge pas. Tu t'es impité la langue. T'es impité. Les pompiers. Le téléphone. Il est là. Ça va, Attends. Bouge pas, attends. C'est quoi, c'est 18? Ouais. Les pompiers. Oui, monsieur, je vous appelle, salam alaikum. J'ai mon fils, il s'est invité la langue. Sa copine, elle lui a mis une fourchette. Non, c'est moi. Vous venez pas? Là, sinon, je lui arrache. Aïe. Anya, Quoi? il a... Appelle les pompiers. Appelle vraiment les pompiers là. Appelle les pompiers.